Panjang buleuen mata teubai. Orang laki-laki mau menikahi seorang perempuan itu karena cantiknya perempuan. Seorang perempuan mau menikahi laki-laki karena ketampanannya seorang perempuan. Raya panyang meubulée, dada meubeurewok, na kumieh ubé biôk, dan jambang panyang buleuen mata teubai meusambong tang nyoe biôk. Ha, nyan ka hana pungo habéh. Tapi perlu kita ingat, cantik itu relatif. Dia akan memudar seiring waktu berganti. Buleuen meugantoe buleuen. Meunyoe barô-barô mantong lagak inong tanyoe. Saboh aneuk mantong ék takalon. Dua boh aneuk mantong jeuet. Peuet boh aneuk mantong ék. Ha, ék takalon lé, ka na umu 50, anco cit. Anco. Jadi, kalau terpaku kita karena kecantikan, maka cinta akan memudar seiring kecantikan itu memudar nantinya. Maka nyoe teubeutôi lagée nyoe, Pak Kakak. Kon hanjeuet awak nyoe meukawen ngon inong lagak, tapi beutaté, beutateupat pat tanyoe. Nyoe untuk adik-adik nyang agam-agam. Sebab jeuet keu boh pikeran tanyoe di masa yang akan datang. Tanyoe ijo. Tamita inong putéh lagée es batée. Tateumé, tateumé. Cuman, cuman, na cuman, cuman, cuman. Han tateujeuet jak keureuja tadi tinggai, cok ego. Tanyoe tameukeureuja bak gob, keureuja bak grosir, meuru'u-ru'u, até keudeh. Kemudian tanyoe keureuja inoe, yue buet Indomie, tabot rintu. Até rumoh. Jadi itu biak ku hana nyoe peugah bak lôn beuklam, kan itu biak ngon aneuk nyoe, itu biak ngon aneuk, untuk hana lôn ikalon lé agam laén, ikalon inong lôn teuk ho lôn. Baru lé agam laén peuti untông lôn. Kana singoh? Hana mangat até tanyoe, hana pede tanyoe. Pakon hana pede? Tak percaya diri karena kita tahu dia paling cantik dibandingkan tanyoe. Tanyoe udeb mah pede nyoe nyang payah. Pede nyan dong. Pede nyang keu percaya, nyang keu percaya diri. Tak percaya bak droe tanyoe. Mak paki percaya diri, nangku nyang keu percaya diri. Pede. Dan gob ikheun keu tanyoe meunyoe teumé inong lagée nyoe, dong bak lampu mirah. Dong, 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 dong. Igob ka inong bak lampu mirah, keu jeuet cuk sampéng. Bai kalon tanyoe ijo, inong lagak mak, teuga doa peugaséh bang. Padahai tanyoe sapeue dan teupeue. Adak tanyoe tak, dak tanyoe tak, dia meurumpok ngon ureueng kok lagée nyan cit até dia. Igob lagée nyan cit. Ya lah, moto. Dalam lampu mirah. Kalau inong lagak akhlak ko ijo. Mak ko nyang cu dak ko bang. Ko mubalek mata akak apa tiba? Padahal ko mubalek. Kan lagée nyan, kan jodoh, kan lagée nyan. Bukan tak boleh, boleh. Ha. Jadi, beuék tanggong até. Jadi, makna jih lagée nyoe. Lagée nyoe, deh. Meunyoe lam kitab geukheun, carilah yang sekupu, yang sederajat, yang setara. Nyoe tanyoe ijo, tamita nyang ijo-ijo biôh. Ha, lagée nyan. Adik-adik lagée nyan cit. Nyoe tanyoe agak-agak jih, tamita nyang keurebu-keurebu biôh lagée nyan. Lagée nyan. Budak. Jadi, ketika itu tak menjadi beban pikiran kita di masa yang akan datang. Sebab tanyoe meukawen kon untuk sithon dua thon, kon untuk lhèe thon peuet thon, dak jeuet beucre maté tanyoe ngon keuluwarga tanyoe. Dak jeuet kalau bisa. Mangkanoe hana ikheun cre dua thon udép, lagée nyan. Mangkanoe hana ikheun kiban? Kan begitu. Sebab jodoh tanyoe nyoe hana mandum tanyoe nyoe trok maté. Han. Na nyang 2 buleuen. Peugot acara raya-raya di. Habéh péng ureueng chik meujuta-juta, meureutôh-reutôh juta habéh. 3 buleuen paké meucre. Na lagée nyan, na nyang sithon, na nyang saboh aneuk, na nyang dua boh aneuk. Na nyang gohlom meukawen jih ka meucre ju. Cit gohlom ju, cit gohlom. Singoh beungoh keuneuk gati, malam tu teurajée ju inong. Na lagée nyan? Na, mana lagée nyan? Na nyang pulang meuh, na nyang pulang tunangan. Na, na. Itu. Jadi, jodoh nyoe kan menurut-menurut tanyoe. Dah itu. Dah ya. Jadi, orang laki-laki nong moto CRV, teubiet beungoh teungoh malam hana iwoe. Inong na mangat asoe di rumoh? Ta-WA hana ibalah. Keundati tanyoe bak janda toh, meusangkot bak janda toh, meusangkot bak janda toh, kadang meusangkot. Tapi lakoe tanyoe jok kalon, nyang model lakoe tanyoe. Keunong Honda Mio, asap lagée asap keureuta apui. Iteubiet malam, teungoh malam hana iwoe, na susah nyoe. Ha, makin mangat teungeut tanyoe. Cit ka tateupeue, cit ka tateupeue. Di Alu Beurawe nyang tem nyang keu tanyoe. Awak laén cit han ni. Oh, mangat dah. Cit plai pikeran tanyoe, tenang, indah, enak. Gaya. Nyoe kayaknya adik-adik, jangan kalian cari perempuan yang kaya. Jangan terlalu kaya. Ha, geuh nyan. Oh, lôn nak su inong nyang kaya, Teungku, kiban, boleh berusaha kalian. Beuleubeh awak nyoe ngon inong. Jangan sekali-kali abang lôn tuan nyang ka meukawen meugantung bak hareuta inong. Tapi insya Allah mudah-mudahan tanyoe kon ureueng teumeunak. Jangan biasakan teumeunak, boh. Baik di media sosial ataukah di rumah tangga kita sendiri. Pakon? Karena peubiasa nyang tapeubuet kakak, peubiasa nyang tapeuteubiet lam lidah tanyoe nyoe bang. Kebiasaan nyan nyang akan jiteubiet di ketika kita sakaratul maut. Meunan. Nyang biasanya, meunyoe tanyoe teuga, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Insya Allah ketika saboh-saboh teuk nafah. Ketika malaikat Izrail ingin membawa kita kembali menghadap Sang Pencipta kita, insya Allah lidah kita secara spontan ketika itu akan mengeluarkan, "La ilaha illallah." Meunan. Tapi meunyoe biasa teumeunak, nyan watèe saboh-saboh teuk nafah, nyan teubiet. Agak nyan. Jadi mati. Jadi, peue nyang biasa bak lidah nyan diteubiet. Jaga baik-baik. Lidah itu kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. Meunyoe gét tajaga lidah, dunia akhirat tak akan pernah kita selamat. Ya kan? Saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibatnya. Padit ramé ureueng beungéh keu tanyoe kakak ngon sabab hana tajaga lidah. Betapa banyak orang lain hancur martabatnya dengan sebab lidah geutanyoe. Keluarga hancur, inong ditinggai lakoe, lakoe ditinggai peurumoh ngon sabab lidah. Lidah. Bahkan, seorang ustaz, sidroe teungku, sidroe teungku tak akan bermanfaat ilmunya dalam kalangan masyarakat karena tak pandai menjaga lidah. Maka jih, lidah nyoe kakak sangat tergantung selamat tidaknya kita ketika sampai di akhirat nanti. Maka kheun lé Nabi meunoe, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Selamatnya seorang manusia tergantung bagaimana cara dia menjaga dan mempergunakan lidahnya ini. Nyan meunan. Ramé tanyoe tamong nuraka ngon sabab lidah. Amal tanyoe le, lidah pih tanyoe mubuet ban buet ju. Ha, meunan ya. Jadi, seiring momen tanyoe memperingati Muharram, tahun baru Islam nyoe, dak jeuet kakak ibu, jaga lidah. Hijrah kita daripada babah mupép-pép nangkanyoe, dak jeuet beukureueng mupép-pép. Meunyoe lakoe teuga teumeunak, tinggai peugah bak lakoe, "Bék teuga neuteumeunak, neuteumeunak watée keuneuk maté singoh." Dah lah ya? Ha, ka. Nyoe ka tamulai, kakak ibu. Nyoe tamulai ju, boh. Nyoe sabab nyoe hana treb malam nyoe. Nyoe poh 11.30 bék na lé manusia inoe. Ka tawoe mandum, insya Allah. Ka tawoe mandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu tahun atau bulan di dalam Islam yang paling mulia di sisi Allah, yaitu disebut dengan bulan Muharram. Banyak kejadian-kejadian yang terjadi pada nabi-nabi sigohlom tanyoe, ibu bapak, sebelum Nabi Muhammad, itu terjadi di bulan Muharram. Bahkan amal ibadah di bulan Muharram ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seudeukah tanyoe bak buleuen nyang laén berbeda dengan seudeukah bak buleuen Muharram. Puasa tanyoe bak buleuen laén jauh berbeda dengan puasa kita di bulan Muharram. Menyambung tali silaturahmi, tameugöt-göt sabe-sabe geutanyoe, itu sangat jauh pahalanya dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain. Meunan. Jadi, oh, na Bapak Babinsa, eh? Oh, lakée meu'ah Pak Tuwo kata-kata penghormatan. Lôn tuan hormati Bapak Babinsa yang ka hadir, Bapak Babin Kamtibmas mungkin juga hadir yang lôn tuan hormati, segenap unsur muspika yang ka hadir yang sangat lôn tuan hormati. Lakée meu'ah Pak teulat, hana lôn teupeue geuh nyan. Dan lôn deungoe bak Pak Keuchik nyoe hana cit. Lôn kon tutok Pak Keuchik. Dah lah ya. Jadi banyak amal-amal yang dilipatgandakan oleh Allah. Pernah satu kejadian, nyoe malam nyoe cerita-cerita nong nyoe. Bercerita aja kita ya. Mudah-mudahan jadi iktibar dan pelajaran bagi tanyoe untuk meniti hari yang lebih baik di masa yang akan datang. Ada satu cerita, Terjadi pada suatu ketika di sebuah kota Ar-Rai. Ya. Na saboh kota, yaitu disebut dengan kota Ar-Rai. Kota Ar-Rai nyan, hana tatupat, hantom tajak. Di pinggiran kota Ar-Rai itu ada seorang yang hidup dalam satu keluarga yang miskin. Luar biasa miskinnya. Mita beungoh untuk keucot uroe. Mita cot uroe untuk bu seupôt. Malam istirahat ibadah kepada Allah, kemudian beungoh teubiet mita untuk keucot. Setiap harinya demikian. Hana harta nyang geusimpan. Hana harta nyang geusimpan. Jadi suatu ketika bak saboh beungoh, saboh keluarga nyoe, istri, suami, anaknya bertiga. Lhèe aneuk geuh nyan, mantong ubit-ubit. Mantong ubit-ubit. Biasa tanyoe meunyoe hana péng le aneuk, cit ka biasa geuh nyan. Meunyoe kaya miet aneuk, kon lagèe nyan kon? Tanyoe meunyoe kureueng mampu biasa cit ramé aneuk tanyoe. Bak tanyoe peudoman peue le aneuk le raseuki. Seubeutôi nyan beutôi. Mai lôn ramé aneuk teungku, tujoh teungku aneuk lôn, tapi hana cit raseuki teungku. Raseuki nyan kakak kon cuman péng. Bukan cuman materialistis. Sehat tanyoe nyan raseuki. Aman tanyoe lam rumoh tangga raseuki. Mangat tajak bak dakwah lagèe nyoe raseuki. Mangat teungeut di rumoh nyan raseuki. Itu rezeki. Banyak orang-orang kaya yang dilebihkan harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapi teungeut hana mangat. Poh 8 geuéh, poh 12 gohlom teupet mata. Itanyoe nyang kureueng hareuta, poh 8 taéh, poh 7 ka meurujoh-rujoh ié babah. Ka mangat-mangat, hana beban pikiran. Tak ada beban mental, hana beban pikiran. Jadi itu sehat. Jadi ada tiga anaknya. Dia masih muda. Bak saboh beungoh, saboh beungoh. Dia bekerja. Keureuja, jak mita keureuja, mita keureuja. Ternyata bak saboh uroe nyoe ngon takdir Allah, kakak abang, dia tak mendapatkan pekerjaan. Hana iteumé keureuja. Ya, jak mita keunoe hana keureuja, mita keudeh hana keureuja, mita keunoe hana keureuja. Maka jih, nyoe ka biasa nyoe, woe ayah magun. Meunyoe hana woe ayah, hana magun. Mang hana beulanja. Akhirnya tengah hari itu pulang, cot uroe woe ayah tanpa membawa apa-apa. Hana keureuja. Hana membawa apa-apa, tak dapat uang. Aneuk nyang lhèe droe nyoe kakak ibu dari beungoh nyan ka mulai deuk sampai cot uroe preh ayah. Adek, adek, alo, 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 alo. Hei, oi. Hui. Oi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hei, ujoe mita teumpat laén dek jak meu'en jeuet. Bèk inan. Jeuet. Ujoe mita teumpat laén. Soe aneuk lé? Sebab sapa mau na cit masalah. Itanyoe meunyoe na masalah gob, na masalah tanyoe, teuingat tanyoe. Cuman sapam nyoe masalah kon aneuk, gohlom na inong. Teungoh ipeusapat jeulamé. Uma, Pak, meunyoe teukeudi nyoe peumasalahan, Pak, seubeutôi cit hanjeuet kutunda, Pak. Meunyoe na péng lôn, Pak, kujok péng lôn, cuma lôn hana péng, Pak, ka kupeusapat keu jeulamé. Meukawen lôn gohlom. Tapi hana peue, Pak. Pangkat dan jabatan lôn sebagai taruhannya, Pak. Tubuhku sebagai taruhannya. Lôn jak meurumpok ngon raja ilèe. Walaupun lôn dipecat uroe nyoe, nyang bapak tetap musti meurumpok ngon raja. Terima kasih, meutuwah. Gèt, Pak. Pak preh nyoe. Berangkat sapam kepada raja. "Tuan raja, na jamé luwa." "Kon ka lôn peugah bak lôn han meurumpok ngon jamé?" "Kon meunan, Tuan Raja." "Kiban cit?" "Aneuk dari barô ka deuk, Tuan Raja, lôn hana péng, meunyoe na péng lôn kunak jok bak nyan. Jak lakèe bantu biuk sumbangan dari raja." "Meunyoe nyan yue tamong yue keunoe." Yue tamong ka, Pak. Alhamdulillah ka geuyue tamong. Tamong, Pak. Nyan insya Allah na teuh, Pak. Tamong, tamong. Tamong. Akhirnya berdiri depan raja. Tanyoe ureueng hana nyoe dong ikeue ureueng rayeuk kon gura. Ha, lagèe nyoe. Lagèe nyoe. Lagèe tanyoe meurumpok ngon bupati, meurumpok ngon gubernur dong. Beda ngon ureueng nyang ka meuturi ngon bupati. Meunyoe hana meuturi, adong, katanya, "Soe lewat kalon?" Hana pagi. Cit hana, hana tijeuet. "Kamu yang ingin bertemu dengan saya?" "Beutôi, Tuan Raja." "Peue na peureulèe lôn bantu?" "Tuan Raja, ilôn aneuk lôn deuk." Hana payah kaceurita lé, ka lheueh ceurita sapam. Gét, Tuan Raja. Nyang peureulée kah peue? Nyang peureulée lôn, Tuan Raja, breuh siaré, daging sikilo, péng 20 rubée. Mudah-mudahan Allah ketuk hati raja untuk memberikan sumbangan kepada lôn tuan. Oh, nyan. Siaré? Sikilo? 20? Geunyoe. Nyoe teungoh sibuk dak lôn. Eunteuk cok uroe ka balek keunoe. Cok uroe eunteuk ka balek, ka cok ka woe ju. Man dak jinoe dak ka puwoe, eunteuk cok uroe cit tagulée inoe ka. Ka balek ju lé. Akhirnya ka seunang até nyoe cok uroe ka na puwoe. Hana iwoe u rumoh sabab aneuk dong bak pintoe preh ayah woe ka deuk dari barô. Meu'en ngon sapa meunan, cerita-cerita ngon sapa, cerita ngon sapa. Meunan cok uroe tamong lom. Tuan Raja, nyang beungoh bunoe, nyang toe. Daging sikilo péng 20, breuh siaré noe Tuan Raja, yue balek cok uroe lah mak tuwoe lôn. Eunteuk seupôt ka balek. Aneuk lôn deuk, Tuan Raja. Angkeu lôn teungoh sibuk tak, eunteuk seupôt ka balek. Gét. Jak. Teubiet u luwa. Kalon lé satpam, kiban bang, na meuteumé. Muk na, muk na. Raja cit sibuk bang, cit u'ot that sibuk. Kadang meujih hai teumé pajoh bu. Ibela cit lé satpam nyoe. Kadang-kadang meugok nyan hana geuteumé pajoh bu kadang. Nyak i ada kursi ai toh ju, hana teumé toh bak WC lé. Darat di, mang hek. Akhirnya ibu bapak, setelah asar, keuneuk tamong aneuk muda nyoe bunoe lam rumoh raja, raja teubiet. Kalau istilah tanyoe jinoe ngon moto. Kalau dilée kon ngon guda. Teubiet ngon moto, geupeuteun lé aneuk muda nyan lé ureueng nyoe bunoe nyang gasien bunoe bak pintoe geureubang. Raja, nyang ata seupôt nyoe Tuan Raja toh, pat? Janji raja bak lôn. Dibuka kaca moto, ikheun lé raja peue. Geunyoe meutuwah jeuet, singoh beungoh ka balek. Watée ipeugah singoh beungoh ka balek, hana ikheun sapeue lé ureueng nyoe. Meutukui, tijoh ie mata, teuingat peue? Woe han jiteujeuet. Akhirnya ibu bapak berangkat raja ketika itu ngon satpam lakée idin, kemudian berangkatlah dia menelusuri lorong. Jak ju nyoe teuingat lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, ék mantong udeb aneuk peurumoh lôn kadang, ya Allah. Nyoe dari beungoh baroe gohlom lheueh bu sampoe jinoe harapan cit bak lôn, ya Allah. Jak laju. Nyoe ipreh singoh beungoh nyoe kuwoe han kuteujeuet, malam nyoe pat kuéh, ya Allah." Akhé jih ibu bapak sedang menelusuri lorong, bertemulah dia dengan seorang Yahudi yang sedang membaca buku. Ha, Yahudi nyan duek bak teras rumoh. Yahudi, turi Yahudi, Yahudi. Yahudi. Kon Israel lah, kon Zionis Israel. Yahudi, Yahudi. Di itu Israel yang menyerang Palestina, yang membantai saudara kita di Palestina itu, itu Zionis. Zionis. Zionis apa, Teungku? Nyang keu Zionis. Mapat ada peue nyan ni. Ka? Piôh inan. Dong bak muka jalan, bak muka rot lagée nyan, bak pageue. Ikheun lé até ureueng nyoe bunoe, "Ya Allah, peue bak nyoe kulakée kadang? Ék ijok meunyoe lôn lakée? Meuduek bak ureueng Islam yue preh singoh beungoh, meunyoe nyoe kadang buleuen ukeue kadang yue preh. Tapi lôn ujoe." Hana ijok saleuem. Kapé, Yahudi. "Selamat sore, Pak." "Sore," kheun nyan. "Piôh?" "Gét." "Jeuet lôn tamong?" "Jeuet, silakan meutuah, silakan tamong, tamong. Duek, duek inoe, duek inoe, duek inoe. Duek." "Dari pat?" "Dari rumoh raja." "Ho keuneuk jak?" "Kunak woe." "Man nyoe?" "Lagée nyoe, Pak. Bisa Pak bantu lôn, Pak? Lôn dari beungoh baroe aneuk lôn hana pajoh bu sampoe seupôt nyoe, Pak. Nyang harapan lôn lakée bak raja cuman gohlom na. Adak lakée bantu bak bapak jinoe, Pak, jok lôn daging siaré, daging sikilo, breuh siaré, péng 20 rubée. Deungon beureukat bulan Muharram 10 Asyura ini, mudah-mudahan bapak teubuka até untuk bantu lôn." "Peue buleuen-buleuen nyoe?" "Muharram." "Muharram, Pak. Nyang kah lakée nyoe peue?" "Breuh siaré, daging sikilo, péng 20 rubée, aneuk lôn teungoh ipreh lôn di rumoh." "Ajeut, kaduek inoe siat lé. Kaduek inoe, kapreh siat." Itôb buku lé Yahudi, peuduek buku, tamong u dalam. Jipuwoe, jipeuteubiet breuh lhée boh sak. Geulubum iseumpom nyan, geulubum. Ureueng nyang kalon meunan lakèe bunoe, ata lôn mandum kadang peukon. Geulubum lhèe boh sak. Peuteubiet daging 20 kilo. Daging tu daging nyang ka tô, daging tô, daging tô. Daging. Kemudian icok péng 2,5 juta kalau bahasa tanyoe. 2,5 juta. Bileueng ju péng sawan lé. 2,5 juta. Pak, ya, nyoe breuh nyoe, daging nyoe, péng nyoe ngon beureukat buleuen Muharram nyoe lôn jok keu Bapak. Dan buleuen ukeue Pak jak lom keunoe, lôn jok lom lagèe nyoe. Walaupun kon buleuen Muharram. Untuk lôn mandum, Pak. Pak puwoe ju. Aneuk bapak teungoh ipaih bapak woe. Gèt. Leumoh bunoe bang bai kalon lhèe boh sak teugai. Geulubuk, geulubuk, geulubuk. Daging, daging nyoe. Alhamdulillah, ibu bapak, maghrib sampai ke rumah, makan daging. Senang dan tersenyum hati anak-anaknya ketika itu. Ha? Tersenyum. Raja bunoe nyang ka iteubiet iwoe. Ka maghrib woe. Karena lalu lelah mengurusi masyarakatnya, rakyatnya. Lheueh seumayang Isya, lheueh wirid biôk, teungeut. Bak raja-raja jameun pakai wirid jih. Meunyoe raja tanyoe jinoe kadang seumayang hai teumé lé. Oh, tak sibuk jinoe, ramé ureueng jinoe ngon gobnyan. Na salah cit. Dah? Dalam itu, tidurlah raja. Di sepertiga malam bak watèe nyan ternyata Allah memberikan peringatan kepada raja. Seolah-olah watèe nyan raja meulumpoe, donya nyoe kiamat. Ketika kiamat terjadi, tapi raja nyan udép mantong. Kon biasa tanyoe meulumpoe kiamat tanyoe udép. Gob laén maté tanyoe udép. Tapi kiamat. Tapi nyoe lumpoe raja lagèe nyan. Selesai kiamat terjadi, angin puting beliung, sangkakala mulai ditiup, kemudian kiamat terjadi, ka habéh hancur lebur semuanya, nampaklah ditengok oleh raja nyoe bunoe dua boh istana terbuat daripada cahaya. Dua boh istana yang begitu cantik terbuat daripada cahaya. Dari cahaya. Lam até diteumanyong, seolah-olah diteumanyong lam lumpoe nyan, "Ya Allah, nyoe ata soe, ya Allah, lagak teumpat nyoe, ya Allah. Dengan amal apa dia temukan tempat yang begitu mulia ini, ya Allah?" Dijawab oleh suara yang tak tahu bagaimana bentuk rupanya ketika itu, "Wahai raja, sebenarnya ini adalah untukmu kedua-duanya." Padahai nyoe cit untuk gata raja bandua. Kalau seandainya tadi pagi kau terima tamu Allah yang datang kepadamu, sungguh dua boh istana nyoe untuk kah. Tapi mulai malam nyoe, dua boh istana nyoe sudah berpindah alih pemilik, yaitu untuk Yahudi yang na di gang pulan, karena dia yang membantu jamé Allah yang trok bak gata. Teukeupak raja meujimoe teuh. Mak, oh lagèe nyan imoe raja, Teungku, ma pat kuteupeue, lôn pih hana inan watèe nyan. Pokoknya lagèe nyan ju ilèe. Jimoe raja, basah watèe nyan mieng raja ngon ie mata. Tunggu subuh, ketika selesai salat subuh lam seumayang suboh pih hana mangat até, berangkat raja ketika itu mengajak pengawal-pengawalnya. Pengawal teukeujot cit ban beungoh jak peugoe. Budah, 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 budah. Cok peudeueng, cok parang. Cok tombak. Keujeuet raja muprang raja kon, nyoe leubeh rayeuk daripada prang. Ata lôn cok. Dan nyang lumpoe tu. Beurangkat. Akhirnya dilusurulah lorong. Sampailah ke rumah Yahudi. Ma Yahudi suboh keu mantong teungeut. Bèk Yahudi, meutanyoe teungeut. Tanyoe, tanyoe, teungoh azan teungeut. Ma Yahudi peue lom. Dah lah. Geutok pintoe. Buka pintoe. Nyoe raja cit ka lagèe nyan. Jih su ureueng rayeuk, oh, beda ngon su tanyoe hamba laén. Nyoe tanyoe jak rumoh gob, "Assalamualaikum, buka pintu," geuh nyan. Nyoe raja nyan, "Buka pintu." Hana Yahudi teungeut, geutok lom. "Buka pintu." Akhirnya beudôh Yahudi, ilap Yahudi, soe suboh-suboh jak geutok pintu. Hantom nangka nyoe. Jak peukaru-karu gob teungeut. Sama lagèe tanyoe bang watèe darurat militer nyan, teuingat tanyoe. Teuteungeut tanyoe malam poh 12 taéh, poh 3 kai geutok pintu, maka sakét that até nyan. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Tanyoe tapeuék ija pinggang, ma, geuh. Kayak peukaru lôn teungeut kah, meunan tabuka pintoe takeuneuk hamok takalon tindra. M16 bak jaroe, inang keu gagap tanyoe. Bapak, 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 lagèe nyan. Reman tanyoe yoh goh meurumpok lawan. Ka meurumpok, ureueng Aceh ka ngon ureueng Aceh reman. Teupeutanyong rahasia, bèk keu bak gob boh. Nah, ban dibuka pintoe lé Yahudi raja, lengkap dengan pengawal dan persenjataan ketika itu. Tuan raja, tuan raja. Awai tatrok tuan raja, cit peureulèe lôn ngon kah? Peusalah lôn raja. Salah rayeuk kah? Peusalah lôn raja. Apa benar kemarin sore ada seorang pengemis, seorang peminta, seorang orang miskin datang kepadamu? Na sidroe ureueng jak meulakèe bak gata bantu. Na ijak bak kah? Na tuan raja, ipeugah aneuk ka deuk. Maka ilôn bantu. Keupeue ka bantu? Mang ka deuk, ong keu kubantu. Nyan seubeutôi lôn bantu ka, karena kacok ikah, ka kajok ikah, hana jadeh lôn kubantu ilôn. Ka lôn kupeugah singoh beungoh jak uroe nyoe jak rumoh lôn. Keupeue kajok ikah? Kon nyoe aneuk i ka deuk tuan raja, aneuk nyoe hana bisa kompromi deuk. Lagèe nyoe, padit kajok baroe? Nyang na lôn jok baroe tuan raja, beras 3 sak, beras 3 sak, kemudian lheueh nyan daging 20 kilo, kemudian lheueh nyan lôn jok péng 2 juta seungoh. Leubeh-leubeh kureueng tuan raja 55 juta lah lagèe nyan. Lagèe nyoe, uroe nyoe beungoh nyoe lôn pulang péng kah 50 juta. Péng 5 juta baroe, lôn pulang 50 juta. Nyang 5 juta baroe nyang kajok bak ureueng gasien nyan, kajok keu lôn. Bingong Yahudi nyoe, peue raja, oi, lap kadang. Maksud jih kiban raja, péng 5 juta baroe, péng 5 juta baroe nyang ka kajok bak ureueng nyan. Kajok keu lôn, nyoe kujok laén péng 50 juta keu kah. Hana muphom Yahudi, ibu-ibu muphom ah? Muphom? Yahudi hana cit. Sama berarti. Ilôn lôn rak-rak hana muphom cit nyang tukang keu. Maksud raja kiban? Péng 5 juta baroe berarti kajok keu lôn. Makna jih lôn tukang seudeukah péng keu awak ureueng sina. Péng kah nyang kajok ah lôn pulang 50 juta. Pakon meunan tuan raja? Ilôn beuklam lôn meulumpoe, inoe keuh salah raja jak buka meulumpoe. Ilôn beuklam lôn meulumpoe, na kukalon dua boh istana terbuat dari cahaya lam lumpoe lôn. Lôn tanyong, nyan soe po istana ipeugah lam lumpoe lôn nyan ata lôn. Meunyoe lôn bantu jih awai nyan, nyan cit ata lôn, cuman ka ijak bak kah, ka jeuet keu ata kah nyan. Maka i kacok péng 50, kajok nyang lam lumpoe keu lôn jeuet. Yahudi, kheun lé Yahudi, lôn rasa lôn hana sikula lôn raja, tapi hana ak lagèe raja. Hana han bèk lagèe nyan cit. Istana nyang na lam lumpoe lôn na kajok keu lôn, kujok istana lôn nyang lôn duek jinoe keu kah. Ngon fasilitas jih. Kheun lé Yahudi, kaila. Masa nyang lam donya ijok, nyang lam lumpoe ilakèe keu jih, mako ak dah. Ah. Contoh lagèe nyoe, umpama lagèe nyoe, umpama. Meunyoe na inong, meunyoe na inong. Bang, ilôn meulumpoe beuklam bang kon na istana saboh bang. Tapi istana nyan kon untuk lôn, untuk gob laén bang. Meunyoe kupeuidin bang meukawen saboh teuk, barô ijok nyang lam lumpoe keu lôn bang. Uroe ikheun bak inong tanyoe, bang meukawen ju saboh teuk bang. Istana bang jok keu lôn nyang lam lumpoe jeuet. Nyang meunyoe na inong nyoe kan paih that ulèe tanyoe keu nyan. Tatem ah? Lagèe nyoe raja item. Lôn jok istana lôn, kacok istana lôn lumpoe. Han. Ipeugah keu lé Yahudi nyan watèe nyan. Raja, amal yang telah diterima, perbuatan yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta, itu jauh lebih besar harganya. Adak umpama jih donya nyoe raja jok keu lôn. Raja jok keu lôn. Lah raja lakèe istana lam lumpoe kailap majih. Raja lam lumpoe lakèe, raja istana lam lumpoe han di lôn. Oh, teungoh lakèe seudeukah, ha? Ah, jak, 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 bagah biu. Cit paih, ha, nyak teuk kayue. Nyoe le, ha. Gak 5 juta meuteumé ata dunoe. Laju, laju. Na 1000 jok 1000, na 2000 jok 2000 keu nyan. Na 10.000 jok 10. Jok ju, jok ju, jok ju. Ilôn Teungku hana ikhlas Teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas Teungku, meunyoe 1000 ikhlas Teungku. Toh gét kujok 10.000 hana ikhlas ngon 1000 ikhlas, gét jok 10.000. Hana ikhlas Teungku, bak bék. Kamoe hana peureulée ikhlas malam nyoe, kamoe peureulée péng. Neuk peugét meuseujid. Neuk pumanö aneuk jak intat aneuk bak Tapi nyang leubeh gét jok. Kemudian lheueh nyan jak cok aneuk bak pulan, 1000 ikhlas, 10.000 hana ikhlas. Kemudian nyang paling gét. Seumayang luhu, ibu ayah. Nak kalon tu yang hana jok. Bang ayah. Kemudian nyang teumampu lom, kemudian meunoe aneuk lom, kemudian ngon aneuk lom, nyan trok malam. Ka deungon aneuk jaga ayah. Ayo, jaga, jaga. Ah, jaga, jaga. Lukuk deh. Iji kon meunyoe tamé kota hai kalon ho laén, bèk trép dak inan. Dak inan. Bèk malée masyarakat nyoe mata nyoe. Ibu-ibu nyang na péng, nyang hana péng, ilok-ilok jaroe. Sayang kita. Meudakan laju. Cuba lah kalau nak pikir itu. Bèk teutarek ada nyang kana. Nah, ya. Yang pertama, seorang laki-laki itu condong hatinya melihat seorang perempuan itu lima dihantarkan hartanya. Yang kedua, mudah-mudahan hana. Yang ketiga, di droe agam galak keu droe-droe dipilih keturunan aneuk abu-abu, aneuk abi-abi, aneuk tunggu-tunggu. Nah, tu nah, tu nah. Itu pun ketinggalan dalam motor. Pesantren, bèk pilih aneuk nyang abu-abu. Ayo, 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 ayo. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang trép, mandum dermawan. Pakon cit hana geujok Teungku, hana peue geujok, hana, hana, hana peue geujok. Bèk 10.000 lam bèk. Rukok tan tajak jok keunan, bak awai lah. Daripada lileh mak ibabah hana rukok. Meudeungoe, Mak. Ah. Padahal kalau sabar boleh. Nyoe. Menanggung batin kalian nanti. Bukan tak boleh mencari wanita yang garis keturunannya itu baik akan melahirkan anak yang baik di masa yang akan datang. Betul. Cuma tetap bak posisi dia nyoe. Maka dalam kitab cari pasangan hidup itu yang sekupu, sekupu, sekupu apa? Sederajat. Parang lagi nyoe. Sederajat. Setara. Parang kaya ma ujong wih. Kalau tanyoe kaya, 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 kemudian kalau tanyoe hana mampu, kaya hana mampu. Ilôn raja han kutuka ngon bangunan lam lumpoe. Kemudian yang ketiga, pula wali maliha, wali jamaliha, karena kecantikannya. Seorang perempuan suka pada seorang laki-laki karena tampannya, dan kalau putih, brewok itu, kena kulit dah. Alasan di akhirat kau bahwa keyakinan Islam. Hari ini kau dan pengawalmu menjadi saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Yahudi watèe nyan. Nyan tamong Islam Yahudi, meutukui raja, meutukui. Payah dah. Padahai kok kajok lôn saboh sigohlom tamong nyoe. Bandua mah keu kah. Peungawal jak woe. Hana berhasil. Woe, lam keadaan sedih. Maka jih bapak dan bandum malam nyoe. Nyoe setidaknya dah hantar bantu ureueng yang di mana mereka itu hidup di bawah garis kemiskinan. Setidaknya kita bantu tempat ibadah. Ketika kita bantu tempat ibadah lagèe nyoe, insya Allah Bapak Ibu akan pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan masjid yang dibangun akan menjadi istana bagi kita nanti ketika sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nyang jok-jok seudeukah, ya Allah, beuseulamat, ya Allah, beuseulamat. Nyang hana jok, nyang hana jok, nyang hana jok, kiban cara takut lé ibu. Nyang hana jok, neupeuseulamat lagèe ureueng nyang jok. Dah, ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Bu. Nah, jadi, mudah-mudahan yang kita terima oleh Allah Taala. Asyura nyoe banyak kejadian-kejadian yang di mana kejadian jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Salah saboh, diciptakan dunia ini oleh Allah bertepatan pada hari Asyura. Nyoe bumoe nyang teuka Bumoe teumpat tamumita, bumoe teumpat taéh, teumpat tatinggai nyang saboh masa tatinggai, sidroe kakak ibu nyang sabab na maté bak tanyoe. Maka nyoe pun diciptakan oleh Allah ketika hari Asyura. Saboh riwayat geupeugah, saboh riwayat geupeugah, geupeukiamat donya nyoe pun bertepatan pada hari Asyura. Insya Allah, thôn nyoe hana kiamat, thôn ukeue kadang. Sebab 10 Asyura ka lewat, hana kiamat. Berarti na ruang watèe tanyoe 11 buleuen sekian uroe tu untuk tanyoe peusapat amal ibadah. Lagèe nyoe. Insya Allah. Dah. Kemudian, puléh peunyakét Nabi Ayub. Puléh peunyakét Nabi Ayub daripada penyakit yang diberikan ujian oleh Allah ketika itu bertepatan pada hari Asyura. Ada seorang istri yang senantiasa selalu menemani Ayub yang bernama Rahmah. Maka jih kan, nyoe bapak-bapak tuan ban bandum abang-abang, minta maaf ya. Nyoe cit ka biasa lagèe nyan. Cit ka biasa lagèe nyan. Ada inong tuha nyan keu nyan nyang kalon tanyoe di akhé masa meunyoe kalon. Adak ramé inong laén ka meukawen, teutap inong tuha. Meukawen-meukawen ju, teutap inong tuha. Teutap inong tuha. Ujoe kalon tengok, oh. Meunyoe mantong, lôn meunyoe mantong. Misalnya kon tanyoe cit tagandeng bang haji nyoe tameukawen saboh inong tuha. Peugah lé inong tuha bang meukawen ju saboh teuk bang. Alhamdulillah, tameukawen saboh teuk. Keu lé inong keudua bang tamah ju bang, ju mangat bèk kamoe. Kemudian tamah keu lé, keu lé nyang keudua bang, kamoe nyang peugét, kamoe nyang peukhutbah Jumat, kemudian kamoe nyang peumateri majelis taklim, nyan kamoe nyang peuki, na mangat atau nyan? Teutap peurumoh tuha. Makanya meuteun-meuteun, makanya adik-adik, maka peurumoh-peurumoh tuha nyang hana-hana di dayah, aman. Nyang tanyoe di nyang kon di dayah. Sebab pakon? Pertama sekali peurumoh tuha nyoe item meukawen ngon tanyoe, gohlom na sapeue tanyoe. Allah mati. Udeb meurakét-rakét ngon peurumoh tuha. Lagèe nyan. Ya kan? Peurumoh keudua item ngon tanyoe karena na peue kalon. Ujoe awak nyoe meunyoe até mantong sigohlom meukawen jak peurumoh keudua. Bajèe ban bajèe jak. Ka tem meukawen ngon lôn. Jangan malu dengan kedayahan tanyoe. Bèk malèe tanyoe di dayah pakai sarung, pakai piyama, pakai koko, pakai nyoe, bèk malèe. Bahtera rumah tangga pertama sekali kita buat tadi dulunya. Item inong nyoe, udeb lam uta, udeb ilét-lét lé gob. Item, item, item. Item. Tapi nyoe peurumoh nyan, hana lé. Makanya meunyoe na rencana meukawen dua, rasa lôn bèk ilét. Hubungan kita dengan Allah itu dua. Meunyoe le péng, akarat ju. Husnuzan dan Di dayah Ketapang, Ketapang Nisa. Peurumoh Nabi Ayub nyang tuha, nyang keu nyan bernama Rahmah, yang di mana bak watèe nyan peurumoh keudua sudah mulai meninggalkan Nabi Ayub. Sekelas Nabi, sekelas Nabi ditinggalkan oleh istri yang kedua ketika dia tak senang menengoknya. Ya. Teuka meudoa bak Allah, tapi tanyoe lam até tanyoe kemauan tanyoe beutôi ya Allah Taala. Penyakit nyan. Aneuk. Sidroe aneuk muda galak teudeungoe, "Ya Allah, Tuhanku, neubi lôn jodoh jih, ya Allah, meunyoe kon jih jodoh, ya Allah, neubalek bujik jih keu jodoh." Kemudian meninggai aneuk. Meunyoe teukeudi jih kana jodoh, neukubaté jodoh jih bujik jih jodoh. Meninggai mandum aneuk Nabi Ayub. Kemudian juga tak ada Nabi Ayub merasa menyesal dan memusuhi Allah Taala. Watèe nyan teungoh teungeut Nabi Ayub, ditiuplah ketika itu di hidung Nabi Ayub oleh iblis, masuklah penyakit yang menggerogoti tubuh Nabi Ayub. Sampai meuulat-ulat tubuh Nabi Ayub. Bajèe hana pat pakai lé. Nyoe mandum brôk. Kemudian meuulat. Icik gampông watèe nyan kan. Nabi Ayub tapi watèe nyan meuhilang pak. Itu bertanda Allah kita itu ingin masyarakat watèe nyan pak. Allah ingin Ayub meuhilang ju. Nyang peunyakét meunular. Meunyoe teukeudi mantong di lam gampông nyoe payah lagèe cit. Keunong aneuk-aneuk tanyoe, keunong lakoe-lakoe kamoe, keunong inong-inong kamoe, suruh pindah, usir Ayub. Padahai pak keuchik dilèe lagèe nyoe ngon Nabi Ayub watèe nyan keupala gampông. Teupaksa jak watèe nyan pak keuchik pakai masker. Ya Rasul, kon lôn banci keu gata, wahai Rasulullah. Tapi nyoe tuntutan publik. Masyarakat na sidroe dua, kon sidroe dua, rak mandum masyarakat ijak bak lôn geuyue minah gata dari gampông nyoe. Ngon brat até rasa jih Nabi Ayub. Lôn peubuet nyoe bak gata kiban pandangan gata, wahai Rasul. Rasul tahu diri. Muphom gobnyan. Pak Keuchik, hana peue ragu Pak Keuchik, insya Allah malam nyoe lôn pinah dari teumpat nyoe. Lôn teupeue keuadaan. Bèk ka meusaboh nyan. Akhirnya dibawa oleh istrinya ketika itu jauh oleh istri Rahmah bak saboh gunong watèe nyan. Di nyoe rot, ulat nyang rot nyan geucok balek. Doa Nabi Ayub peue? Ya Allah, ada aku dipajoh lé ulat hana masalah. Nyang lôn lakèe bak Droeneuh, ya Allah, jangan sampai hatiku diganggu oleh ulat-ulat makhluk Droeneuh, ya Allah. Sehingga lôn bri tatuwoe lôn keu Droeneuh, ya Allah. Maka jih ulat nyan ban iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Akhirnya, di 10 Asyura ketika itu, Nabi Ayub memohon kepada Allah, watèe nyan keu ibu bapak, bersihkan pulih Nabi Ayub daripada penyakitnya. Kemudian Nabi Adam alaihissalam memakan buah khuldi, berdosa dengan Allah. Bak watèe nyan pun, bak watèe nyan, yaitu diterima taubatnya di kota Mekah sekarang, yaitu tepatnya di Ka'bah sekarang, bertepatan pada hari Asyura. Peue desya Nabi Adam geupajoh boh khuldi. Pajoh boh khuldi. Pakon Nabi Adam geutem pajoh boh khuldi? Karena didorong oleh rasa kasih sayangnya kepada Siti Hawa. Karena rasa sayang Nabi Adam keu rumoh, rasa sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, Subhanahu wa Ta'ala. Maka dosa pertama sekali, kesalahan pertama sekali yang dikerjakan oleh Nabi Adam karena yaitu terlalu sayang kepada perempuan, terlalu sayang kepada laki, kepada istri. Maka bang, kakak, ibu, teman-teman, abang-abang dan tuan jinoe, kesalahan yang dilakukan oleh seorang laki-laki dari zaman Nabi Adam dulu karena perempuan ternyata sampai sekarang masih relevan. Mantong tapeubuet trok jinoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe bang maksiet keu Tuhan demi tapeuseunang até inong. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe tatinggai seumayang tamita keureuja untuk tapeuseunang inong. Tacok ata gob tamita beulanja supaya le beulanja agar istri kita bisa tersenyum di rumah. Minta maaf malam nyoe bang, minta maaf. Kon bapak-bapak mantong donasi malam nyoe. Yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Mantong yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Lakèe meu'ah keu kon lôn peubuet awak nyoe kon. Nyan keuh nyan nasib awak nyoe. Kamoe seubeutôi jih ibu kon dak jeuet lalu bisa nyoe-nyoe beujadeh wan ibu. Ilôn seubeutôi jih ibu kon lôn piléh meulintèe kon nyang kaya bu. Nyang iteupeue mantong. Watèe jeuet iteupeue mita bu, watèe seumayang iteupeue seumayang, watèe salah aneuk kamoe iteupeue peurunoe. Nyang hancur di luar sana demi kepentingan istri. Dak hana lé meudiôh kalau Allah titip bak kamoe. Penjara terjebak di sabu-sabu. Pakon? Tak lain tujuannya untuk supaya istrinya tersenyum di rumah. Kon biôh kakak. Kejadian yang dulu itu masih terjadi sampai sekarang. Bahkan bak tanyoe jinoe. Padit jeulamé nyoe, kalau lagèe nyan padit jeulamé jih kamoe kusiap, kamoe tanda. Kheun keu lé mak inong. Jeulamé bu, kalau kamoe pakat-pakat na cit, kalau kamoe pakat-pakat kamoe sidroe dua, jeulamé aneuk kamoe nyan seugeundam mutiara. Dua goe nyan lambung. Seugeugam mutiara, seugeugam mutiara, hantom tagadong. Bapak Daniel. Ya, oh, ya, oh. Tapi tentera bak tanyoe. Ureueng hancô di. Kheun keu watèe nyan bak mak, oh, alhamdulillah, kamoe deungoe. Seugeugam peue bunoe meunan hak. Surga istri, tapak kaki suami, lagèe nyoe bu, nyoe kamoe woe suami keras, musuh suami didik istri, apa kamoe woe. Kalau jadi, Bu, insya Allah minggu ke kamoe balik. Meunyoe hana jadeh, Bu, insya Allah hana tijue kamoe. Awak nyoe meunyoe na teungku-teungku dan nyoe kon tamarit gèt-gèt piôh teungku. Hei teungku, kemudian neujép ilèe teungku. Kamoe inong kamoe keunan lagèe nyan. Piôh, jép. Kamoe sikat lagèe nyan paki. Tapi apalah, nyoe ingat, nyoe bagi kakak-kakak lôn nyang hadir malam nyoe, jangan kalian biarkan suami kalian takut kepada kalian. Pokok, karena bila kalian biarkan suami takut kepada kalian, kecil kesempatan kalian duduk di surga Allah di akhirat nanti. Nyoe lôn peugah mantong, patéh-patéh han ka keutan. Meunyoe tapeudiyeu lakoe yo keu tanyoe, aloh that keuseumpatan tanyoe duek lam syeuruga Allah, bahagia nanti di akhirat. Aloh that. Aloh that. Mungkin-mungkin tidak ada kesempatan. Ha, makajih meunyoe teukeudi na lakoe woe, bèk peutakot-takot lakoe. Bèk puyo-puyo. Nyoe woe inoe teuk nyang lakoe yo keu inong, woe inoe teuk ka teungeut aneuk, hôi ju lakoe. Bang, mulai singoh beungoh bèk yo lé-lé keu lôn boh. Teukeudi silap lôn neutam bang, teukeudi salah lôn neupeugah bang, bèk sampoe droen kalon lôn kon hana mangat até neuh bang boh. Bèk yo neuh keu lôn bang boh. Ilôn han ék lôn tamong nuraka sidroe lôn singoh meudua tanyoe idéh. Peugah keu nyan. Oh, lôn hana kuteumé deungoe keu nyan teungku. Ilôn meunyoe lakoe macam-macam kupéh-péh habéh, apéh aju péh, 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 péh. Na lakoe lôn, péh. Na masalah. Ilôn tugaih lôn peugah, peutrok, patéh-patéh, han ka keutam. Teukeudi geutanyong lé malaikat di akhirat teungoh, "Ismail!" "Na lôn tuan malaikat." "Di Alue Beurawe na dakwah?" "Na malaikat." "Na teupeugah mak inong ipeuyo lakoe?" "Na malaikat." "Pakon cit mantong ipeuyo?" "Batat tungang malaikat." Seulamat lôn. Seulamat. Nyoe mita glah ho. Dah. Itu masalah lepas. Makanya, itu kan bujuk rayuan daripada Siti Hawa ketika itu. Watèe ka geupajoh lé Nabi lé Siti Hawa, terbuka pakaian mahkota kebesaran, kemudian turun malaikat Jibril. "Jibril, Hawa, kau telah berdosa, orang berdosa tak layak duduk di surga Allah. Sekarang Hawa get out, keluar. Teubiet." Inong keumo Siti Hawa, "Hôi Nabi Adam, Bang Dam." Geutanyoe barô-barô kon bang dah, hôi. Bang. Ai ban-ban meukawen. Bang. Yang dah, hôi. Yang makan lulah lagèe nyan. Bang, kalau neupajoh bu bang lagèe nyan. Ka tuha biôk. Ayah i. Ayah pajoh bu. Ka tuha bacut teuk, apa i. Ka tuha that, nek i. Ka that-that lom, arwah nyoe. Arwah nyoe ka maté, ka meuninggai. Di ateueh arwah nyoe hana lé. Jadi biasa nyang barô-barô abang lagèe nyan. Nyang ka tuha-tuha biôk, nyang ka meucuco-cuco nek i. Ilôn ka meucuco teungku lam keuneuk hôi bang bak lakoe lôn teungku, hana masalah. Hana. Hôi ju. Tapi bèk ikeue gob, beu-beu até gob. Panggilan itu akan berubah itu seiring waktu berganti masa, berganti masa. Nah, ya kan? Kenyan. Ilôn keuneuk hôi teungku, hôi ju, bèk ikeue gob. Lam kama hôi bang. Nyan lam kama peue bang darling jeuet tahôi. Bak nek agam tahôi darling jeuet, ling takheun. Nyan meunyoe hana bagah beungèh nek agam. Meunyoe bagah beungèh ling ma kheun. Tapi jeuet ujoe sigoe-goe. Kembalikan masa muda kita dulu jeuet. Teuk woe inong teuk ujoe keu. Oh, yue lakoe tanyoe ka agak-agak ka tuha-tuha bi, wah kon tiang deuh keu. Ujoe tes, ujoe tes. Ni keunyan deuh. Ujoe tes. Panggilan itu boleh, ndak apa-apa. Yang baiklah kita panggil ya. Dah. Mo Siti Hawa, dengan sebab tangisnya Siti Hawa, watèe nyan jatuh hati Nabi Adam. Rhot até mailul qulub, condong hati Nabi Adam watèe nyan keu Siti Hawa. Kemudian sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe bahwa itu buah larangan daripada Allah. Dia makan. Maka hancur, tron Nabi Adam keunoe u syeuruga ngon sabab boh khuldi, pajoh boh khuldi dengan sebab sayang kepada Siti Hawa. Maka kakak abang tuan ban bandum, sidroe-droe manusia nyoe sebenarnya akan hancur dengan tiga perkara. Lhèe perkara. Baik inong maupun agam. Kon cuman agam, inong juga demikian. Lhèe perkara yang dapat menghancurkan seorang manusia. Yang pertama, yang paling besar, yang tukang peuhanco tanyoe bang hana laén adalah pasangan hidup kita sendiri, kakak. Padit mé sidroe inong hanco kebahagiaannya di akhirat dengan sebab dipimpin oleh imam yang tak bertanggung jawab. Yang taanggap lakoe dan nyan sebagai imam yang akan membawa kita kepada keridhaan Allah tanpa kita sadari, ternyata dia mendorong membawa kita ke dalam neraka Allah. Padit ramé tanyoe agam bang, yang taharap inong tanyoe nyan jeuet keu makmum bagi geutanyoe yang akan kita bimbing dia sampai kepada keridhaan Allah, menambah pahala bagi kita. Ya kan lagèe nyan? Tapi tanpa kita sadari, dalam diamnya ternyata dia mendorong kita sebagai imam untuk terjerumus ke dalam neraka yang paling dalam, yaitu jahanam adanya. Ramé ya. Makajih nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum nyang gadih-gadih deh, nyang ka silap mak-mak tanyoe, makcik-makcik tanyoe, kak-kak tanyoe ka silap ka keuh, tanyoe bèk silap. Berusahalah kalian mencari seorang imam yang akan membimbing kalian. Imam yang baik. Jangan terpaku kalian mencari suami karena hartanya. Jangan terpaku pandangan kalian kepada kecantikan ketampanannya. Bék terpaku pada garis keturunannya. Tapi peue cit, geuyue lé Nabi beuna agama. Walaupun hana iduek bak dayah agam nyan. Walaupun kon jak beuet bak pesantren. Tapi takalon jak majlis taklim item jak. Jamaah suboh, jamaah maghrib item teubiet. Kemudian bak rumoh-rumoh ureueng meuninggai aktif. Nyan meunyoe teukeudi na nyang model lagèe nyoe, meunyoe jak lamar tanyoe, hambo ju. Bèk meu'ah-meu'ah dak jeulamé. Sebab nyoe, jeulamé jinoe ka meuhara ka. Nyoe meu daerah lôn 6 juta si manyam jinoe. Mam nyoe 15 manyam 90 juta, 90 juta. Tupat aneuk muda lam ijak, até jak mita nyan. Lagèe nyoe jak lagèe kaméng batée na. Kaméng batée. Pakon aneuk muda hana meukawen-kawen? Hana péng. Makanya kalian yang muda-muda ini cari uang yang banyak. Meukawen. Jak beuet han mita péng beuet, oh, lalée main slot. Kiban lagèe nyan. Slot nyang ka udah cukup kalian tinggalkan aja, tinggalkan. Ndak kaya kalian. Usaha. Jinoe sawét na. Oh, hana ka nyoe na ata gob. Jak koh ju, bèk takoh bak ie. Jak koh saja ji. Supaya kalian mangat singoh. Timang awak nyoe. Lah meunan. Jadi makanya adik-adik, tolonglah kalau bisa ya, carilah calon suami kalian itu yang na agama. Pakon? Karena kau akan bahagia bersamanya. Man Nabi na geukheun teungku tunkahul mar'ah li arba'in. Perempuan dinikahi itu karena empat perkara. Nyan kon geuyue lé Nabi, geubite lé Nabi bak tanyoe. Kon geuyue. Keuneuk-keuneuk Nabi lagèe nyoe. Tunkahul mar'ah li arba'in. Biasanya wanita itu dinikahi oleh seorang laki-laki. Laki-laki mau menikahi seorang perempuan, seorang perempuan mau menikahi seorang laki-laki, biasa batin itu condong kepada empat hal. Yang ditengok itu kepada empat perkara. Inong item meukawen ngon agam karena peuet. Agam item meukawen ngon inong karena peuet. Yang pertama, karena ada hartanya. Inong meunyoe na ureueng umpama jak lamar, meunyoe ijak ngon Fortuner, bagah item. Tapi bèk nyan, kon nyan. Biasa jih lagèe nyan. Kemudian lah nyang agam lagèe nyan cit. Nyang agam, meunyoe teukeudi item kalon sidroe inong, biasa jih galak keu sidroe inong nyoe. Hana mandum boh. Nyoe watak masing-masing nyoe nyang geubagi lé Nabi tanyoe. Kebiasaan masing-masing, kemauan ureueng masing-masing teubagi kepada peuet. Na ureueng dak hana agama hana peue, dak hana lagak hana pakon, dak brok hana jeuet-jeuet keu peue, pokok jih na péng, adak beuijo meunyoe na péng lagak deuh hi. Ha, lagèe nyan. Na inong lagèe nyan. Na agam lagèe nyan cit. Nyang galak keu inong karena harta, hana ikalon lagak. Peue cit, adak beutuha meunyoe hareuta na, oke. Meukawen ngon janda kaya. Teubayang lam ulèe jih peue? Meunyoe tameukawen ngon janda kaya, tameukawen ngon ureueng kaya, tanyoe mangat hana payah takeureuja. Rukok ibloe, mi Honda ipasoe, Honda dimitai, tinggai duek-duek ongkang-ongkang kaki. Bak awai lom hana nyan. Maka jih ulama nyoe geukheun peue? Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Ingat nyoe, Bang. Nyoe adik-adik nyang muda-muda, adik nyang ka lheueh meukawen, nyang gohlom meukawen. Nyang kakak keu. Ilôn teungku, inong lôn teungku kon leubeh kaya daripada lôn teungku, kiban teungku. Peue kiban keu gata rasa tanyoe paki? Lagèe mi keunong puréh tanyoe rumoh. Meunyoe adik-adik lôn nyang muda-muda dek, bèk. Mita inong nyan kon beuseuderajat ngon tanyoe, makanya lam kitab geukheun sekupu. Bèk nyang leubeh kaya daripada tanyoe. Nyoe inong bloe Honda, inong nyang tukang bloe moto, inong tukang tôb keureudit rumoh, inong jak u kantô, tanyoe lakoe duek i rumoh peulalé-lalé aneuk, nyek, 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 peulalé-lalé aneuk nyan. Nyan teukeudi salah inong, takeuneuk tam hana bisa, takeuneuk peurunoe hanjeuet, dilawan tanyoe i tangah. Bèk teulat takawoe, iem. Itanyoe baikon ie meuseungab tanyoe, hilang martabat kita seorang suami, hilang. Gadoh. Lagèe nyan cit inong. Kawen ngon sidroe agam nyang kaya, awai kaya agama, kon ngon tanyoe kaya ai. Kalon. Hana mangat até tanyoe. Menderita batin. Leubeh mangat tameukawen ngon ureueng pas-pasan nyang seulayeue ngon tanyoe, nyang sesuai keuadaan tanyoe. Ilôn kak jih mangat meukawen ngon bang, kaya jih hôi jak ék moto mangat i teungku, mangat i teungku. Cok mangat teungku, kemudian jak meu'en-meu'en awak keutok-tok u Bali jak meu'en teungku. Lhokseumawe siat ijak Teungku, keumudian u Banda Aceh geuhnyan cit ilôn bak Mesjid Raya Banda Aceh Teungku, nan tong Teungku silabe nyoe meusigoe hantom kujak Teungku. Hantom imé lé lakoe lôn Teungku, na kulakée jak ipeugah hana péng ku. Hawa that lôn Teungku keumeujak mangat lagée lakoe sijih kaya hôi pakat lé inong ijak gogo jak mé lé u Sabang Teungku. Mé geu imé lé u Malaysia Teungku. Deuh bak tanyoe mangat awaknyan. Awaknyan hana mangat. Iteubiet lakoe dari rumoh keunong bajée, bajée u dalam, keunong sipatu ôk meusebeng lagée aneuk mancang ilée dek buik. Turi awaknyan aneuk mancang, aneuk mancang turi. Boh mancang turi. Boh mancang. Bahasa Indonesia jih buah mancung. Boh mancang, mancang, maksud mancang. Boh mancang. Boh mancang meunyoe ka masak, hana ék sapajoh lé, nyang keu bui tukang ka, ilia dek bui meukilat aneuk. Keunong moto CRV, teubiet beungoh teungoh malam hana iwoe, inong na mangat asoe di rumoh. Ta-WA hana ibalah. Keundati tanyoe bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot, bak janda toh kadang meusangkot. Tapi lakoe tanyoe jok kalon, nyang model lakoe tanyoe. Keunong Honda Mio, asap lagée asap keureuta apui. Iteubiet malam, teungoh malam hana iwoe, na susah nyoe. Ha, makin mangat teungeut tanyoe. Cit ka tateupeue, cit ka tateupeue. Di Alue Beurawe nyang tem nyang keu tanyoe. Awak laén cit han ni. Oh, mangat dah. Jih plai pikiran tanyoe, tenang, indah, enak. Gaya. Nyoe kayaknya adik-adik, jangan kalian cari perempuan yang kaya. Jangan terlalu kaya. Ha, geuhnyan. Oh, lôn nak su inong nyang kaya Teungku kiban, boleh berusaha kalian. Beuleubeh awak nyoe ngon inong. Jangan sekali-kali abang lôn tuan nyang ka meukawen meugantung bak hareuta inong. Bék sagai. Meunyoe inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe. Nyan, nyan. Bék meugantung. Di kiban cit Teungku, tanyoe beumeuagam udeb bék lebai. Saya laki-laki. Ibloe inong, ibloe rukok lé inong saboh. Lôn hana meugantung bak rukok kah. Kon cit lagée nyan. Kon cit. Bék meugantung that. Jikon na, jikon na, kon na kon. Lah ngon nama. Oh, kok ngameh meuloh kok namoh. Ngam ngon ona hana, ngam mi ona lé. Dah jameun kata laki si kacong dia. Mi ona lah hana mi ona, oh, dah. Inong dia tu. Nongok abo. Meunyoe ijok cok lakée bék. Bék enteuk ban lôn peugah lagée nyoe bék meugantung bak kata inong peue ijok lé inong hana cok. Oh, ah. Nyoe pé bang bloe mi ona ndak perlu. Lôn agam, jantan. Meuagam, hana peureulée hareuta inong. Hapok koyo. Ko, keunan. Meunyoe ijok, cok. Meunyoe hana ijok, bék lah. Inong, meunyoe ijok, cok. Hana ijok, lakée. Lakée. Péng beulanja hana? Péng. Aneh. Meunyoe peugah hana, peugah dompet na apa hana? Kuteubiet kartu-kartu vaksin na dulu ah. Kayaknya itu. Inong lagée nyan. Jeuet lakée bék lakoe. Kewajiban kamoe sabab. Ha, makanya adik-adik lôn nyang keuneuk meukawen ngon inong kaya, jeuet. Pakri cara jih Teungku, tanyoe beukaya. Cara jih Teungku, usaha. Ka lheueh usaha Teungku hana item jeuet Teungku hana kaya lôn Teungku, usaha lom. Ha, item usaha lom. Gagal Teungku, usaha lom. Man jadda wajada. Soe nyang sungguh-sungguh pasti dapat. Kadang-kadang meunyoe tanyoe sungguh-sungguh bang adek, nyang hana tasangka meuteumé. Tapi beubiet-biet, beuyakin tanyoe keu Tuhan, husnuzan kita kepada Allah. Tapi ingat, meudoa bak dua. Ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah. Tapi bék paksa Tuhan. Bék paksa Tuhan. Bék tapaksa Tuhan nyoe beulagée keumauan, "Ya Allah, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya, neupeukaya lôn, ya Allah, neupeukaya lôn, ya Allah." Nyan paksa Tuhan. Sama lagée aneuk muda meudoa mita inong. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet keu jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jodoh lôn, neupeujeuet ju keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh, ya Allah, neupeumaté jodoh jih, neupeujodoh ngon lôn. Ai, nyoe kon doa, nyoe jahanam na ni. Nyoe kamu. Dah. Itu usaha. Ingat lôn saboh cerita, nyoe cerita lom, cerita saboh tu. Kèe nyoe kèe. Tiap teuk, eh? Teungoh jeuem teuk. Meudawa ju. Poh 3 tapi yoh, ék awak nyoe. Ék awak nyoe poh 3? Hana ék ilôn. Ilôn malam singoh acara di Banda lom. Halo. Cerita. Na sidroe aneuk dayah woe dari dayah. Ka trok masa woe. Ka 15 thon di dayah woe. Ka lheueh seumeubeuet di dayah woe. Keubeutulan keuluwarga teungku nyoe, aneuk muda nyoe, ureueng kureueng mampu, cit hana mampu, cit hana mampu. Ka? Meunan trok woe u gampông, i kamoe aneuk dayah woe u gampông kon hana keureuja. Gob jak pakat keureuja han iteujeuet, meuijakong pakai kupiah han iteujeuet pakat. Pakat ceumeucah lampôh sawét han iteujeuet lé gob bak kamoe nyoe aneuk dayah. Padahai kamoe rukok payah kamoe balek-balek ka puténg-puténg bak baksot kamoe pih. Cit ka lagèe nyan risiko. Akhé jih ka 2 buleuen di gampông payek-payek peugah bak mak, "Mak, ka 2 buleuen lôn di gampông, Mak, lôn takot silap lôn, Mak. Mak tulông lôn." "Tulông peue neuk?" "Mak peukawen lôn. Lôn takot, Mak, meunyoe hana mak peukawen lôn, silap lôn singoh ipo kupiah lôn, roh kumé aneuk gadih gob. Roh kumé aneuk inong gob. Silap lôn, Mak, mak peukawen lôn, Mak. Mak peukawen lôn, mak peukawen. Mak peukawen, mak peukawen." Kai tanyoe nyoe adék, nyang muda-muda, nyang agam-agam, nyang gohlom-gohlom meukawen, meunyoe keuneuk lakèe meukawen tanyoe bak mak tanyoe, bak ureueng tuha tanyoe, bèk bak ayah lakèe, bak mak lakèe. Sabab mak tanyoe menyelesaikan masalah ngon perasaan, yah tanyoe ngon akai. Tanyoe umu 24 keuneuk meukawen, bèk bak ayah lakèe, bak mak. Yah tanyoe bagah beungèh. Umu 24, 25 lakèe meukawen. "Yah, lôn meukawen, Yah." Kawen nèk keuh? Manyak keuh mantong? Ka pike mangat that meukawen. Keureuja gohlom ka tupak, kawen, buen, buen, buen. Iek gohlom habéh teubiet lom kah. Meunyoe bak mak tanyoe hana lagèe nyan. "Mak, meukawen lôn, Mak." "Meukawen péng kah?" "Siteungoh ka na, Mak." "Siteungoh teuk?" "Siteungoh teuk bak ayah, Mak." Nyan teuk malam mak tanyoe kon meuceurita tanyoe lam keulumbu. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, ayah tanyoe ka pasti jeuet. Pakon? Sabab yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Maté yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Meunyoe yah tanyoe meurumpok ngon rimueng, ilawan. Ilawan. Jak u laôt, jak u lampôh, keumudian jak u lahan meurumpok ngon rimueng. Meunyoe na parang ilawan lé, tapi meunyoe meurumpok ngon mak tanyoe, parang bak jaroe rot. Teuk malam geutanyoe ceurita mak tanyoe, teuk malam ceurita ngon yah tanyoe. Nyan aneuk tanyoe nyang tuha nyang woe i dayah peugah bak lôn lakèe meukawen. Teuôt lé yah tanyoe, "Mak peue meukawen? Manyak-manyak." Mak nyan teuôt ju, "I tanyoe nyan rayeuk that meukawen ngon lôn. Meuidong lôn habéh teubiet." Nyek-nyek teuma ureueng tuha. Yah tanyoe ka jeuet. Oh, keuh, meunyoe ka jeuet bak kah, ka keuh jeuet bak lôn, oh, kawén keuh. Am kawén. Akhé jih peue, aneuk muda nyoe lakèe meukawen. Cuman selera aneuk muda nyoe raya that. Mangkana calon kah meutuwah ka, Mak. So, aneuk bapak nyan mak jak kalon. Aneuk ureueng paleng kaya lam gampông nyan. Juragan. Nyoe paleng gasien. Yue kalon aneuk ureueng paleng kaya, ban jideungoe lé mak, ban geudeungoe lé mak aneuk nyan yue kalon, ilap lambung mak i. Ikheun lé mak i. Hanjeuet nyang laén, hanjeuet nyang laén. Bèk ngon nyan hanjeuet. Na aneuk makcik jih nyang ban woe dayah ngon nyan tong jeuet, ilôn han mak, aneuk bang nyoe jeuet han lôn mak. Aneuk bak simpang han lôn mak, ilôn ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bèk lé mak peukawen lôn. Ya Allah, ya Tuhanku, peue nyang ngon nyan? Nak, dia orang kaya, nak, tanyoe ureueng gasien. Han trok reunong ngon tacot meutuwah, han trok reunyeun ngon taék. Nyan kaya. Ikheun lé aneuk, "Mak, kaya di donya, Mak, di akhirat sama." Iji kaya di donya, Mak, lam kubu singoh lhèe lapéh jih ija kapan sama ngon tanyoe. Sama jih. Hana jak mè bak sawét nyang meusibak jak pangke lam kuburan. Hana jak mè Honda moto nyan jak peuduek lam kuburan jak pilek-pilek nyan hana. Sama, Mak. Bak pandangan Allah kaya miskin itu sama. Dan tanyoe mak nyang gasien, bèk sabe brôk até keu ureueng kaya. Bèk sabe suudzan tanyoe keu ureueng kaya. Tanyoe tapeugah ureueng kaya nyan sombong macam tu gajah guda. Itanyoe padahai leubeh bak nyan. Igob nyoe na sombong na hareuta, itanyoe lheueh hana hareuta sombong lom kon. Hancô dah. Ka Kadang mak meuanggap hana jiteurimong, kadang ureueng nyan gleh até, putéh até jiteurimong lôn mak. Mak ujok jak kalon. Jeuet lah meunyoe ka lagèe nyan mak jak kalon, jak ju. Beurangkat. Hôi ayah, beurangkat ngon ayah. Ayah cit patéh ju kheun mak. Daripada anteuk malam. Meunyoe talawan daripada anteuk. Engkau hanco cit tanyoe. Mé keu watèe nyan, tanyoe ureueng hana kakak jak meujamé rumoh ureueng kaya, mé saka sikilo ruti bonbon saboh. Mangko alang na. Trok keunan geutok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Oh, makcik, piôh makcik." "Gèt, Bu." "Makcik ék rumoh?" "Jeuet, Bu. Nyoe na biôh." "Ma keupeue makcik?" "Nyoe, ikeu cok." Walaupun kaya icok cit saka sikilo ah. Teuingat cit latih teungoh beungoh hana payah bloe. Duek. Deka kai peuduek. Peue ka jeuet ngon kadang peue? Ya Allah, ya Tuhan. Jiôh that itron daripada peue nyang tatarget. Jumlah seudeukah malam nyoe, ibu bapak, berjumlah 1.538.500 ho soe jok, oh. Pian na masalah nyang na. Kadang cit kon 500 jok 10.500. Nanti peugah jih bunoe. 1.538.500. Oh, bahasa Indonesia mah. Alah. 1.538.500. Alhamdulillah. Ya Allah, nyang jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beuneupeusaho ngon Rasulullah dalam syurga Firdaus singoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok, hui, nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin. Oh, mangat awak Teungku, awak hana jok, Teungku. Meusaho mangat kamoe nyang jok, na le dak nyang jok 2.000. 2.000 pih sibu. Syurga Firdaus lom. Sing dong. Nah. Oh, tak lé. Kan? Tamong bunoe lam rumoh, meunan trok lam rumoh, aleue granit. Deuh takalon tanyoe lam nyan, mak ai ka teuingat, ai jeuet tameulôh tanyoe bak aleue. Hantom takalon. Duek. Lheueh yue duek, ha inoe keuh. Duek ureueng kaya ngon ureueng tanyoe hana beda, kakak. Cit beda. Bak duek untông beda. Maka meunyoe jak bak warong, cara duek ngon kalon beda. Nyoe kalon, kalon, kalon. Contoh, contoh, contoh. Hana cara laén untuk kuduek. Nyoe keuh nyoe cara laén hana. Hék kupikir-pikir cara lôn beubeusa kuduek kiban cara. Nyoe keuh nyoe cara. Kuboh contoh ilée. Nyoe kalon, cuba kalon keunan, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Kemah, Bu. Nyoe meunyoe duek lagée nyoe, kaya beugasien. Nyoe lôn pulang pike bak awak nyoe. Nyoe duek lagée nyoe, kaya beugasien. Ya. Nyoe batuk. Meunyoe duek lagée nyoe. Nyoe kaya beugasien. Nyoe ureueng na, ha? Lheueh pui pike, lheueh nèk pike, ya. Mat lé ulèe teuk-teuk. Dak, itu. Bak duek nyoe. Nyoe adik-adik ingat, boh. Nyoe adik-adik, abang-abang, ibu-ibu. Meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe, nyoe meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe nyang kureueng mampu, meunyoe geubeuôt ie, ie kupi, ie teh, ie peue mantong nyang geubeuôt, usahakan peuhabéh ie nyan. Peuhabéh ie. Meunyoe geubeuôt ie kupi, peuhabéh. Jeuet. Lôn keunong lambung teungku, peuhabéh ju ilée, enteuk tapike keu lambung. Enteuk tapike. Peuhabéh. Pakon? Karena ureueng syedara tanyoe nyang kureueng mampu nyan meunyoe tapeuduek, seunang that até geuh nyan. Seunang that até geuh nyan. Tapi meunyoe geubeuôt bu, geuboh teumom bu, ingat beugét, bék peuhabéh. Bék tacawoe ban saboh nyan tawot laju. Kadang gob hana ipajoh bu lom, ipeutimang tanyoe jamé. Boh manok ah, meunyoe na dua boh, siblah cok, bék ban dua boh tapeutron. Nyoe geulanteue na ni. Nyan jih. Kemudian nyang keudua, meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, nyoe ingat. Jaga droe biu, bék deuh that. Meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, meunyoe geubeuôt ie kon, ie rumoh ureueng kaya kon beda-beda. Nyang hantom-hantom takalon nyoe, glah pih lagak-lagak awak. Nyang geunteng ki nyang lagèe nyoe glah. Lagèe nyoe lagak-lagak glah, nyang hantom-hantom takalon. Na nyang tangke dua boh lagèe dot aneuk miet na. Nyan dai mangat geubeuôt ingat beugèt dek kakak, bèk peuhabéh nyoe kakak, bèk peuhabéh. Tinggai di. Hana siteungoh iyup siteungoh kadang oh mangat that. Bismillahirrahmanirrahim. Hantom takalon u ma u, hantom lôn kalon i model lagèe nyoe peu i kadang. Coklat na, putéh na, pink na, susu na, dumpeue na, mangat kadang peu hana, ya Allah. I dadeh peu i janeng. Bismillahirrahmanirrahim. Pap tajép umak mangat that. Babah jih han lheueh tarék. Bungah, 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 tarék nyoe. Bèk enteuk ban, mangat bunga, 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 bèk lagèe nyan. Bèk deuh that, walaupun nyoe hantom tajép. Tanyoe pada peutimang cit tanyoe. Pada peutimang cit kakak, pada peutimang cit. Bèk deuh that. Nah. Mangat iyo. Mangat. Ha, geuh nyan. Pokok tinggai. Bèk habéh, tinggai. Nyan, tinggai. Bèk deuh that. Dah? Ureueng tuha nyoe duek nyoe. Ayah duek blah nyoe, mak duek blah nyoe, ayah duek blah nyoe, mak aneuk inong nyan duek blah nyoe, ayah inong duek blah nyoe, kan? Ha, keu tanyong ju. Jieb ié macik, gèt. Sang cit bak ayah nyan bèk habéh. Bèk lagèe rumoh, peue nyang na. Peue makcik tujuan makcik jak keunoe? Geuh nyoe bu, kamoe na aneuk agam saboh woe dari dayah, baru 2 buleuen di rumoh. Ijih rencana keuneuk meukawen, keumudian jigalak keu aneuk ibu, aneuk ibu peu ka na ureueng teuka, alhamdulillah makcik. Gohlom na makcik. Alhamdulillah makcik. Mudah-mudahan aneuk tanyoe jodoh makcik, jodoh makcik. Ilôn makcik kon masalah-masalah jih kadang-kadang gob hayut jak meuli pinang aneuk lôn karena lôn ipeugah ureueng kaya makcik, padahai hana le Allah titipkan hareuta bak lôn. Na le. Ilôn hana kuteupeue, hana peureulèe lôn lakoe aneuk lôn na beukaya. Ilôn nyang peureulèe meulintèe lôn makcik jinoe kon, watèe deuk iteupeue mita bu, watèe seumayang iteupeue seumayang, watèe salah aneuk lôn iteupeue peurunoe nyang ka jeuet. Umak, cit cocok that ngon aneuk tanyoe, ikheun. Nyang keu nyan nyang lôn harap makcik, icukéh lé ayah, nyoe ka lheueh keu tanyoe, ka lheueh keu tanyoe. Tanyong ju. Padit jeulamé. Jeuet kamoe pakat-pakat supaya bagah buet nyoe, bèk tapeutrép-peutrép, teungoh itamong angén, lagèe nyan. Ha. Gèt, ka lheueh kamoe pakat-pakat makcik, jeulamé aneuk kamoe hana le makcik, cuman seugeunggam mutiara. Mak ai bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe teuk ilap lambung. Ayah ai rot likot jeuet cukéh, tayak woe jinoe, tayak woe jinoe. Bèk seugeunggam mutiara meusineuk hantom takalon. Nyan keu jeulamé, gèt buet. Oke. Tapi mak ai meuteun that, inoe keu. Inong memang carông that. Peuteun. Alhamdulillah, makcik, meunyoe ka kamoe deungoe seugeunggam peue bunoe makcik, meunan ka tuwoe. Seugeunggam mutiara. Oke, enteuk kamoe mupakat lé trok u rumoh. Ata nyoe na sidroe dua payah tamupakat. Padahai cit hana mupakat lé, ya. Cit tan pun mupakat. Trok u rumoh tamupakat, kamoe mupakat. Ilôn nyoe na sidroe dua nyoe, tamupakat. Insya Allah makcik, insya Allah bu, meunyoe jadeh buet tanyoe tameulakèe beujadeh, meunyoe jadeh buet tanyoe nyoe bu, minggu keu bu lôn langkah lom keunoe. Meunyoe hana jadeh, hana deuh lé bulèe mata lôn keunoe. Gèt makcik, gèt, jeuet. Lama lakèe idin, gèt. Ayah jeuet kasek teukeujot, hoyong iwoe. Agah miu, agah miu. Trok u rumoh, aneuk jeuet ka ipreh u rumoh. Lagèe nyan buka pintoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban, Mak? Ma aku. Sakét até mak ai. Nek kah? Ka peumalèe-malèe lôn kah, kupeugah bèk ngon nyang ka karak jih. Mak hana iteurimong, mak. Kok hana iteurimong, iteurimong. Jeulamé lé ta. Man padit jeulamé? Bèk ka tanyong lé. Padit, mak. Tapeubloe ulèe kah, ngon ulèe ayah kah, hansép keu jeulamé kah, na ka teupeue kah. Man peue jeulamé nyang meuhai dak, mak? Seureugam mutiara ka teupeue kah? Mutiara. Jadi pat mutiara ya, mak? Hana payah ka tanyong lé. Ka mita laén ju. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Beutôi Allah Maha Kaya, neuk, tapi kah gasien. Kah gasien. Mak lagèe hana yakin keu Tuhan, nak, lôn na kujak beuet cit kong kah tong. Kujak beuet cit. Kuteupeue cit. Tuhan nyan kaya neuk. Kon hana yakin lôn keu Tuhan. Tuhan nyan geujok keupada hamba nyoe meulalui seubab, barô na musabab. Meunyoe na lampôh sawét yah kah 1000 hektar, mungkin nyan keu seubab musabab jih meuteumé mutiara kah seureugam. Nyoe yah kah tiep uroe jak lam cah lampôh sawét gob, seureugam. 2 thôn ikeureuja hana meusineuk iteumé, kateupeue kah? Nyek-nyek dak kah? Aku, kon nyang keu mak mutiara, pat iduek mak. Meunyoe i gunong meuh, meunyoe i laôt mutiara. Meunyoe keuneuk kah mutiara Aceh Selatan kajak. Meunyoe keuneuk meuh Aceh Selatan, meunyoe keuneuk minyeuk jak Aceh Timu dong. Meuh nyoe Aceh Selatan deh. Ikurek lubang dak awak kata sagoe nyoe. Pat na gunong na ruhueng nyoe peulaku awak. Tameuh. Keureuja hana, beugét-beugét. Mangkai kurek lubang. Na nyang meuteumé, alhamdulillah. Na nyang meuteumé. Mang kaya tanyoe, kaya tanyoe Aceh. Aceh Timu, minyeuk. Aceh Utara, gas. Nagan Raya Meulaboh, batu bara. Aceh Selatan, mas. Meuh, meuh, meuh. Empat penjuru angin mandum na. Empat penjuru angin. Kaya Aceh, tanyoe nyang gasien. Tanyoe aneuk Aceh meutapih-tapih, meulapoh-lapoh inoe. Ha, gimana peugét maka nasib tanyoe, jika lagèe nyoe. Jadi raseuki nyoe ibu bapak nyoe lagèe nyoe, nyoe ingat beugét nyoe. Bèk salah, bèk salah pemerintah, salah pemerintah. Bèk pemerintah salah. Seubeutôi kon pemerintah salah. Soe cit tanyoe, kon tanyoe cit salah. Macam tu salah teungku, cit ka lagèe nyoe geuatô lé Allah. Itanyoe nyoe kon kakak, walau tatinggai lam nanggroe kaya, hana musti tanyoe nyoe beukaya. Walau tatinggai lam nanggroe makmu, hana musti tanyoe beumakmu. Tanyoe ka geupeutoe lé Allah. 5000 tahun sebelum Allah geupeugöt donya nyoe, takdir untuk tanyoe ka geutuléh bandum lé Allah trok nyang malam nyoe. Geupeujeuet lé Allah Taala, geupeuyakin dan geuikrar watèe nyang geupithèe bak tanyoe pajan umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe. Nyoe cit kana. Ikah lahé teungoh dipeureulak jeuet. Bak mak nyang nan nyoe, bak ayah nyang nan nyoe, oke. Geuhnyan. Kemudian kah meukawen ngon si nyoe, jeuet, ya Allah. Kemudian kah meukawen ngon si nyoe, jeuet. Lakoe kah si nyoe, jeuet. Itampa kah na, jeuet. Tapeujeuet mandum. Tapi sekarang kita lupa dengan perjanjian itu. Lupa dengan MOU nyoe. Taprotes Tuhan jinoe, "Ya Allah, pakon lakoe lôn teumupoh, lakoe si jih memang." Sebab kan awai ka lheueh tapeujeuet. Ka lheueh tapeujeuet awai. "Ya Allah, Tuhanku, pakon keu inong lôn selingkuh, ya Allah, pakon inong lôn selingkuh, gét aku peutimang, padahai lakoe si jih selingkuh, inong hana selingkuh, ya Allah." Bèk tapeutoe Tuhan, cit ka lheueh peugah. 3 thôn kah ngon inong kah, icok dek gob inong kah, jeuet aku. Awai ka lheueh. Ini tinggal tapeuteun tiep jinoe. Kita jalani. Takdir. Udah ya? Kembali kita ke persoalan dasar. Pat meuh mak, pat mutiara nyan mak. Mutiara nyan neuk bak teungoh laôt. Han sép napah kajak cok mutiara nyan. Bèk kajak nom. Kah nyang keu sineuk aneuk mak, bèk kajak nom nyan ceukang kah maté hana lé aneuk mak. Bèk gara-gara inong ah. Peusaboh inong lam donya, meutamon. Seureugam mutiara neuk kon sidroe ka teumé neuk, meuploh ka teumé inong ka teupeugah. Lagèe nyoe mak, ilôn nyoe ka nyan nyan mak. Tapi jinoe mak kon lôn lakèe meu'ah bak mak, lôn lakèe meu'ah bak ayah karena ka lôn peumalèe mak ngon ayah. Lôn lakèe meu'ah, mak peumeu'ah desya lôn mak, ka mak peumeu'ah neuk. Beudôh aneuk jak leukok moh, geujak cok ember. Turi awak nyoe tima, tima, tahu tima? Tima. Kalau bahasa inoe peue? Nah, mak contoh inoe. Tima. Tahu tima kan? Tima sebesar ni agak-agak gini. Besar ni agak-agak gini. Tima. Drum. Oh, tima. Turi kan? Ah, kejut. Meunyoe ka turi ka jeuet. Mangat bagat ke. Ya, cok tima saboh ipudek honda keudeh binéh laôt ipiôh. Teungoh diuko nyang toh teungoh laôt. Kah dek mak lôn bak teungoh laôt. Nyan pitu pat hana ubat. Blah deh sikan, blah noe sikan, maté nyoe teungoh. Nyang keu inan, idong ju inan. Ji teuingat peusan peue? Teuingat peue? Man jadda waja, soe nyang yakin, soe nyang yakin teutap meuteue. Dan terlalu yakin dia kepada Allah. Allah pasti geubantu lôn, pasti geubantu lôn. Idong ju bak geulumbang phon. Bak binéh laôt. Ingat ju, man jadda wajada, man jadda wajada. Bismillahirrahmanirrahim. Icok timai iseuet ju laôt. Laôt iseuet, iseuet. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Huh, man jadda wajada. I nyoe gohlom icok, i jih ka habéh itreun lom. I nyoe gohlom icok, i jih ka habéh itreun lom. Man bak binéh laôt, taseuet laôt. Eungkôt bak hana carông iké, meunyoe hana meupunggeng-punggeng, gri that eungkôt iké laôt. Gri bulée-bulée kudok eungkôt, mah hana meubulée mah eungkôt, ha? Ka? Na lewat-lewat gob itanyong, "Nyang peue ka peubuet, Anyak?" "Man jadda wajada," ikheun. Ijih hana peudui nyan dong. Makai lagée nyoe kakak ibu, ya. Nyoe untuk adik-adik lom ilée. Itanyoe dek meunyoe keuneuk berhasil, bék peuduli keu gob. Bék peuduli keu gob. Nyang berhasil nyan insya Allah. Itanyoe keuneuk peudong warong, peue ikheun lagée ikheun dek. Bék inan ka peudong, hana soe meubloe inan, inan hana ureuëng, babah teungoh blang tapeubloe. Inan hana ureuëng. Teungoh leumo meubloe, bék patéh, peudong ju. Singoh meukeudeh kalon, oh leumo peue kon? Ma meunyoe oh ka keu oh berarti. Jih tanyoe bék patéh gob. Buet tanyoe, buet tanyoe. Man jadda wajada, siuroe dua uroe. 3 hari jiseuet laôt. Yakin dia kepada Allah. Turun perintah Allah kepada malaikat. "Malaikat, na lôn tuan, ya Allah." "Na takalon hamba lôn, malaikat?" "Na, ya Allah." "Na tom takalon ureuëng seuet laôt?" "Nyoe keuh nyoe phon lôn kalon seulama jeuet lôn, ya Allah." Jih yakin that keu lôn, malaikat? Husnudzan sekali dia kepada saya. Selalu husnudzan sekali. Maka lôn keuneuk jok peue nyang lakée. Ilôn meunurot zan hamba lôn keupada lôn. Meunyoe teukeudi gét, sangkaan gét lôn bak hamba lôn. Lôn keuneuk jok. Gét, ya Allah. Trôn keudeh u laôt, peugah bak eungkôt siat, yue mita laôt laén atau yue mita teumpat-teumpat nyang laén siat bak eungkôt, lôn keuneuk putôh laôt. Gét, ya Allah. Trôn. Pok ngon eungkôt. Jak bak eungkôt inan. Eungkôt, mandum-mandum eungkôt, eungkôt cualé, eungkôt todak, eungkôt jijik, eungkôt surée. Eungkôt meusaho na. Awak nyoe mita teumpat laén, laôt keuneuk geuputôh lé Allah Taala. Pakon malaikat? Keuneuk kiamat? Kon. Pakon cit? Na ureuëng teumeuseuet. Oke, bu, apa? Meudoa eungkôt bak Allah Taala, bék jadeh putôh. Bah keu eungkôt jak intat mutiara bak binéh. Akhirnya apa? Ikan yang pergi mengantar. Trok bak binéh eungkôt meuhai tu'oh tu, jok, kiban cara jok. Nyoe tajok lewat tu, ngon tanyoe icok sama cit ngon hana. Enteuk kon mutiara dah icok, ngon eungkôt icok. Akhé peuduek keu lé eungkôt watée nyan bak teumpat lôk nyang iseuet ka lhée uroe nyan, ka lôk. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Huh, man jadda wajada, man jadda wajada. Akhé jih peue, Bu? Lagée nyan iseuet mutiara meutabu. Iseuet lom, meutabu lom. Iseuet lom, meutabu lom. Ureuëng nyang kalon di ateueh teukeujot. Ai na. Pakon hana lôn, pakon hana lôn. Itanyong keu lagée nyoe. Brok até. Meunyoe ka berhasil gob, ka berhasil gob, pakon hana lôn. Watée gohlom berhasil gob, pungo takheun. Nah, ya. Padahai tanoh cit bak lôn ni peutaba, mah hana kucok jinoe ka berhasil jih, padahai nyoe bak lôn cit bak lôn, cit lôn berhasil. Ah, dibandeng nyan. Kana gob, kana jih. Sing dong. Dah ya? Itu. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Ibu Bapak, tuan ban bandum, adik-adik, pilih inong nyoe nyang na agama, bukan hanya sebatas kekayaannya. Dak jeuet keu leubeh that lagée nyan. Yang kedua, bék pilih inong nyoe karena kecantikannya. Jeuet pilih lagak, tapi tanyoe beuganteng. Meunyoe tanyoe ijo, bék pilih nyang putéh lagée es batée. Nyan lôn peugah awak-awak nyoe. Lagée nyan. Kon han tateumé tanyoe ijo, itam, keuribu lom. Ijo, icik ijo. Antu yo geutanyoe. Tapiléh inong nyang putéh lagée es batée, tateumé, tateumé. Tapi kheun gob geutanyoe nyang phon. Tadong bak lampu mirah ikalon dek gob, "Umak, teuga doa peugaséh bang nyoe." Padahai tanyoe hana sapeue. Keu tanyoe meunyoe lagak ata inong hana mangat tatinggai, hana mangat até tanyoe, icok gob. Maka hana mungkin tadoh sawét tamé jih. Ikab dek bui pre. Tatinggai rumoh hana mangat até. Nyan tatinggai rumoh kana cikai teubiet u lam tai, teubiet u lam tai, di keureling, mana tijih di icok, mana tijih di tinggai lôn, nyoe bah trok keu padit malam hana ileng ulôn. Kok lagée nyan mah, hana mangat até. Maka lam agama sekupu setara. Meunyoe tanyoe ijo, mita nyang kurung-kurung ijo biu, lagée nyan. Mangat, tadak keureuja mangat, tatinggai mangat. Lagée nyan jih. Dah. Kemudian jangan cari perempuan itu, boleh juga kita mencari perempuan, tapi mesti sabar tanyoe. Yaitu garis keturunan yang mulia. Oke, oke. Meunyoe aneuk abu tameukawen teungku, gét, gét. Karena keturunan yang baik akan melahirkan anak-anak yang baik di masa yang akan datang. Beutôi, tapi meunyoe tanyoe hana tajak beuet, dek, hana taduek bak dayah, meunyoe tanyoe meukawen ngon aneuk abu, jeuet keu bumerang tanyoe teungoh, jeuet keu masalah tanyoe ukeue teungoh. Toh, teukeudi abu taduek-duek ngon abu hana bisa. Abu jamé-jamé abu-abu cit, tanyoe pané kon abu. Tanyoe seumayang sigogo na sigogo hana. Yudong maimum sigogo meulintée abu, kon hancô tanyoe, ah. Nyoe meulintée lôn, kheun lé abu, hehe, tanyoe. Tanyoe kupiah tasok, tapi jak beuet hana. Ikheun lé jamé-jamé nyang trok, "Abu, kamoe lakée meulintée abu jeuet keu imum uroe nyoe, Abu." Inan keu mubak até nyoe, "Mak budok lôn, maté lôn uroe nyoe." Adik, jeuet keu beuban pikeran tanyoe ukeue. Lagée nyan. Huh. Dah. Uma nyoe ka lewat watée tanyoe. Biôh teuk, biôh teuk. Dah. Nah, ayo. Tapi piléh, na nyang peuet, nyang keupeuet biasa jih sidroe agam nyang meukawen ngon sidroe inong, inong meukawen sidroe agam karena agama. Na model lagée nyoe ureuëng. Inong galak keu sidroe agam nyoe dak gasien jeuet, brok jeuet, pokok jih agama na. Ileumé agama, teungku meunyoe basa tanyoe. Ha, keu nyan. Na nyan, ilôn pokok teungku, adak beugasien teungku, pokok jih teungku, teungku, pokok jih teungku. Meunyoe kon teungku, bék lé pokok jih teungku. Na nyang lagée nyan, na. Ipike meukawen ngon teungku mangat that. Tapi mangat. Nyoe bagi adék-adék lôn, jangan nanti kalian nantikan oper, bék awak nyoe singoh teukeujot, teukeupak. Nyoe lôn bi tée awai-awai. Bék awak nyoe pike meukawen ngon teungku nyoe hana paké-paké, meupaké cit. Bék awak nyoe pike meukawen ngon teungku seulon, tau lagée lam syeuruga ju kon. Sabab bék awak nyoe pike teungku hana meusyaitan, raya panyang mubulée dada syaitan bak teungku. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Semakin manyang ileumé teungku, semakin rayeuk cobaan yang dihadapi. Ih, kamoe dakwah cit, kamoe dakwah cit. Sebab pakon bahagia lheueh dakwah beda jih, cit mangat. Nyan hana patéh bahagia lheueh dakwah mangat, ujoe teh enteuk dakwah. Tapi bék. Ih, kamoe teumeunak cit. Tapi teumeunak kamoe, kamoe setel. Pakai peredam. Hana bantu meunak, hana. Kamoe kon teungku. Enteuk meunyoe beungéh keu inong tu. Kamoe peuteun. Pakon kamoe peuteun? Karena kamoe na kupiah. Kupiah tukang peuteun. Makai dari lam kupiah itamong lé jakong, hana iteubiet u luwa. Lagée nyan, makai nyoe adék-adék lôn, adék-adék, adék-adék, kalian itu adék-adék. Walaupun kalian tak ngaji, adék, walaupun kalian tak duduk di pesantren, adék, nyang umu umpama 35 jinoe, nyan adék-adék lôn tuan, nyang kalian usia abang-abang tuan umu 40 watée, pakai kupiah, pakai kupiah. Salah saboh pakaian nyang mampu ditam tanyoe maksiat bak Allah Taala, nyoe keuh nyoe kupiah, kupiah. Walaupun tanyoe hana jak beuet. Ilôn kon teungku, teungku, aneuk ureuëng Aceh teungku mandum. Teungku mandum. Ma ilôn hana kuseumayang teungku, teungku hana seumayang berarti. Pakai kupiah. Pakai kupiah. Sebab meunyoe tanyoe aneuk muda tapakai kupiah, takeuneuk kalon aneuk inong gak hana teujeuet that. Meunyoe hana lagée nyoe mata nyoe, oh, iya lagée nyan. Ya kan? Tapi meunyoe na kupiah ateueh ulée walaupun hana tajak beuet bandar, oi kupiah, ha, lagée nyan. Na kupiah. Tanyoe nyang ka meukawen, teukeudi meupaké ngon inong mangat. Yah kah, mak kah, nek kah, lagée nyan. Keu lé inong tanyoe kupiah manyang dak bang, Allah mak tuwoe lôn. Kupiah, pakai kupiah. Makai, lagée nyan. Jadi, inoe geugaréh lé Nabi tanyoe. Nabi nyang peugah, "Fadhfar bidzatid din taribat yadaka." Pilih nyang na agama, kau akan bahagia bersamanya. Maka bagi adék-adék lôn nyang agam, piléh inong nyang na agama, hana hék tapeurunoe. Nyang inong-inong piléh lakoe nyang na agama. Walaupun kon aneuk dayah, walaupun kon aneuk dayah. Tem jak majelis taklim. Dan nyoe aneuk-aneuk muda inoe kon hana aneuk dayah mandum. Tapi pemuda-pemuda yang menggagas majelis taklim, acara keagamaan dia hadir, nyan leubeh daripada ureuëng nyang bak dayah. Mungkin nyang bak dayah awak nyan jeuet baca kitab. Itanyoe walaupun han jeuet baca kitab, cara beramal tentang syariat tanyoe muphom, sama cit. Keupeue ileumé manyang beramal hana item? Leubeh gét tanyoe ileumé pas-pasan, tapi tameuamal ngon ileumé nyan. Adab tanyoe na. Maka kan leubeh mulia ureuëng meuadab walau kureueng ileumé daripada ureuëng meuileumé tapi hana meuadab. Nyan. Huh. Kan. Tawa maksud, anco tanyoe nyoe kakak ibu manusia nyoe, yang pertama dengan pasangan hi. Tameudoa keu bak Allah Taala jeuet pasangan tanyoe nyan beugét-gét mantong. Ha kan? Beugét-gét. Yang kedua, anco tanyoe manusia nyoe ngon sebab péng. Péng inoe termasuk pangkat dan jabatan. Pangkat dan jabatan, uang materialistis ini dapat menghancurkan tanyoe, bahkan menghancurkan agama kita sendiri. Demi pangkat dan jabatan, tanyoe rela menghalalkan segala cara untuk kita mencapai pangkat itu. Hana taté bang pangkatnya yang akan menjerat dan mendorong kita ke neraka Allah nanti di akhirat. Di donya nyoe siat tanyoe bahagia, bang. Di donya nyoe kakak siat tanyoe bahagia, mangat lam donya siat. Umu 30, umu 40, umu 50, 30 thon nyang mangat. Nyan pih hana sabe mangat. Tapotong jih, potong nyoe, potong jih, potong nyoe, tinggai 10 thon nyang bahagia. Meunyoe ka di ateueh umu 70, hana lé, hana lé. Bapeue bahagia lom. Si kaméng jikeunong. Ék darah tinggi. Toge han jikeunong, kolesterol, asam urat. Jak rumoh sakét siat-at. Pak bahagia lom. Na lé, duek di rumoh duek, duek. Neuk miet pajoh keurupuk, pajoh keurupuk, meunan miet pajoh peyek, peyek dah pajoh nyang keu nyan, nyan buk bak buk, gigoe pih hana lé. Takeuneuk kab daging, tatipak-tipak udah, uet ju lagèe nyan, tapajoh lagèe nyan, teubiet lagèe nyan, lagèe-lagèe sot ju inan. Pak bahagia lom. Tapi ada waktu dan masa dan tempat yang kita selama-lamanya bahagia di sana di akhirat nanti. Maka, peureulèe keu péng nyoe wajar kakak ibu, tapi meunyoe ka pungo keu péng, nyoe anco tanyoe. Anco tanyoe. Adak beutungku, adak beutungku. Peureulèe keu péng wajar. Nyan cit ka biasa, sebab tanyoe hana terlepas daripada siklus lingkaran uang. Tanyoe hana bisa terbebas daripada péng, sebab jinoe peue mantong péng. Nyoe tajak u meuseujid, nyoe tajak u seumeujid, tajak ibadah, lam puasa tajak taraweh keunoe, nyan pih pakai péng. Keupeue péng Teungku, kamoe hana pakai péng? Tabloe bajèe, tabloe ié luweue. Meunyoe hana bajèe, hana ié luweue, jak seumayang keunoe, ék seulamat tanyoe? Bulat keu tadong. Alhamdulillah. Hana. Makai nyoe lagèe nyan kakak. Kemudian nyang keulhèe nyang peuanco tanyoe toh, yaitu pergaulan. Maka adik-adik yang muda-muda, dek, bergaullah dengan orang-orang yang baik, insya Allah kalian akan menjadi baik di masa yang akan datang. Adapun gèt akai tanyoe meunyoe bergaul dengan kalangan yang tak baik, maka kita tak jadi yang baik di masa yang akan datang. Ibu-ibu, tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Muharram nyoe tameulakèe bak Allah Taala dengan beureukat Muharram, dengan beureukat uroe Asyura, dengan beureukat Rasul sallallahu alaihi wasallam, tameulakèe bak Allah. Tanyoe nyang ka geujok imum lé Allah Taala lakoe, beujeuet keu imum bagi tanyoe, imum yang selalu membimbing kita ke jalan yang benar, dan tanyoe bapak nyang ka geujok imum inong keu tanyoe, peurumoh, tameulakèe bak Allah, beujeuet keu makmum bagi tanyoe, makmum yang setia, yang selalu kita bimbing mereka untuk sampai kepada keridhaan Allah. Kemudian, tanyoe ka geujok-jok aneuk lé Allah Taala, mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, aneuk-aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah, aneuk nyang taat kepada Allah dan Rasul-Nya, juga seorang anak yang patuh dan sayang kepada kedua orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu, hampir 2 jam. Kadang silap lôn marit tupéh até lôn lakèe meu'ah, beurét that meu'ah. Ka Ibu Bapak peumeu'ah? Tameudoa biu tawoe jak.